Via sana omwancho mutegereria ndonsi sore chinga kiechiga sorigirete video ekorwa na ndaso tutegerete korwa etore live gose igonde live masemo korwa chinsemo chia United States of America as a state ekorwa Minnesota. I don't know how to say Minnesota. Yeah, right? Twin Cities, Minnesota, Minneapolis, I don't know, Minnesota. As nache se famwe emo yo ebwate etugo ao chimbori nchiro chingoko nchiro kimetusi nebisusunarora na igo mongina narega igo yo maridadi sana korwa Abagusii noarega ime ya USA ago koroboremi oboiga bwetugo na igo ntaito toratwara engana iga toragamba torakemba kake egera abantu baitu amanyenga whether you are home or away you can still do what you love. Karibu baba na kiokoro pesa marieta. Samarieta korokwa na usurio ma Ana usuburio ngaro. ya Nkangai. Nkabone iripo chali. Yaku. Yes. Yeah. Bogia kumubati ngabo iboro. Nkabo igori eri nyari bari kyogoro. Nyari bari. Igaye oro munyari bari. Osogeta kuchana. Sogeta kuchana. Biya sana. Bono gari ale ngakyotoka. Ngana achete. Kasiri yane nara igo mwana muswati mama ya. Mama mtonero monene mama mwabonero kubwati mama. Yes. Akandange yuchaga iga. Bono nchingara muna nego soli borende. Abwa nichenyale nichenike. Mwana onante naki. Yani ogenda America onya banta abare asometa wegitine gitamba bagokenda kana. Ngateba nyasa olingo saba. Yes. Abakandorekanira. Basi ngasaba nyasaye yane karunachi kwa embasi twarenge batatu Mwaka kyoyo. twatakeire batatu Mwaka kyorenge. 2004 Aha. twatakeire batatu tukagenda batatu bagatangana arafu nchinga Ukarumaega. nchinga bagatatu bagatangana makoma kagatangana akaruo taita aya kaseni yana kaenda akaruo taita nchinga genda bono ndaita linde Ugaita. karona italende bono kana chindende ndege Ukaiwe visa. Agarwa chita American Embassy Nairobi. karona chete embassy karona chete embassy bona genda talende nkae kwa ebintu bitakengere kana egwalitangani ni Kisumu na chakirite. Okay. Engaki. Kakora Kisumu chibichani na nini kachalini. Okay. Kachana Nairobi. Kaendanga yenda embassy. Akore kurwororo. Boneke tincheti matukumango. Ugaita. Kanda matuka make igorende njengaita sabanta watatu ngaita. Ngacha kana chindende bise ngana chirwe tikiti. Ngacha wono lyo America. Ugacha America. Oino mwaka 2004. Yeah. Paka bono no. Paka wono no ndega. Kwanya kwira na Abagusii. Tinda ira na Abagusii sengenjo timbate maskarani bagoteba. Karuga maskarani kwanda na ndira. Lakini no bintu mbicha bibia. Ndibe. Mbicha bibia ye twaru kwegenda na kwa jeteiga na ande mbicha. Lakini nche nibwata ko semeria sengenjo. Ekero gosaba na bekunyarikana. Na bekunyarikana. Mungu alio nicharia nikafika hapa. Tena hata niacha. Hawezi kuniacha kwa baridi. Bono. Engakieria kero kwarenge Kenya. Zikwarenge Abagusii. Nkikwaga korire. Na kaonia marabu nitara chambiri. Aya no mungina bwechiro. Ridi anyaboke mukogoti i5. Lisa seria weya. Nje no mungina bwechiro amarabu na kaoni tara. Amarabu ni kwa kaoni. Abana mbale ngubwate. Abana batano. No bale Kenya. No bale Kenya. Emyaka abanene abake. Ne umwana no monene. Mwana ndo giterie tamona chokora form 4. Tai ndoche gwaye magukuru. Magukuru. Baba batokora bango muti. Abana baba bakindire abatukoro bakindire. Kwatubira school fees bache school. Bono obotugi obundoche ga mubwate chimbori. Naro ebisusu naragari bono. Ebimbusi. Ebimoni. Narra ne chingoko. Chingoko ntubwate. Obotugi obo naki mwacha gita America ga. Obotugi obo twabarengerera tirende. Kamati ya nderende no mugako bakarengere bakaranga. Turanyora rende keginga gari ese
Mbakarimira korukare. Gekwera nkororanda Abagusii bako gesasane. Na ikere ndagera nkaonia bari kurima. Yes. Ngachakira chinyanya, nebituma, emiongo, watermelon, kere gento. Aya tukagenderera nebinte bigo kunya kurima. Omwaka no tutarimite. Boni gasio tabere nyinge lakini toche turime bono tware mire omwaka onde. Yani omwaka mogo ikamutsimika tuli. Okay. Ntogende. Ndi round yende. Ande no chonore tutake komete kana. Bono chimbori echi motugete mokoni gose motugete chia mabere echinyama. Chimbori etokoni chinyama muna gwachire igota gete nyama omonto nyanyaruo genda. Oh. Igo mugwata bantu bagochaga ifamu. Abantu ngocha bari bagora chimbori. Ire ngamokoni embori. Embori. Ni chibaundi chiabo ma. Chitora. Igo montagocha ogore embori mwamonyenyera. Twamonyenyera. Unabona guguchota gitengoko nonde tiyare nande gusunyorere gwanyenya gwasunyora uneri gwatoa muiso ndagwasire gwanza baminto engoke karega tigamba te abantu baminto engokera original tokali nande bwateri misuri rie kienyeji ngoko yanga nande babe ngoke ekabonjo gete buchechete tokali ari munondo oche igakorageria ngai mukuru sitindagere chimoko achimbori ebunyansi obo bwanda bwagorukuru aserenda abasungu bagore bakegata igabasibete bwagoru bwacha ebituma byagoru bwacha ono chimbori chichato bakebituma chindagere abasungu nabakorageri yospina intungurageri tore igobona yega igasiao nokore uko chimbori echi arinje biekana na nje nabo ndabera sechingoko ndabera sechimbori yana batokubwatira naiga mukubwatira igo abande mbaro Abagusii nabarabu bande mbayo bande buna tolo no upside buna mbaro batokubwatira na sachinde twaracha no mwana kurunga gusi omuswaki mu kamati twarisha chisa chindo genda kwenda ari gasi nje atigara bono china wanda aru asambisa bono Omugusii ore Kenya aria urigereti gepindi eke abasae baito ndagetorigererie kamera ye o advice abantu baito nga oboremi ometekale Omugusii igo twabwate chiombe chimbori twagakorera oboremi bwa mugondo lakini siku icio sikorigeri gusi nabo utaro muchitonyora ng'ombe nonya nembori tokonyora none ngokwa esengenche yobuomo bono tobwate obunge naende rinde usiyete nabaraga yapi lakini okoremeru korono konene obutaka na ubogere bono nyetari obutaka ngana intulia tole lakini no obutaka na ubogogera totware ngoko gusi totware emburi egi abangina bari mwakaoni na barabwechiro ngokwana muri bari na barabutaracha kindanyora simi yabo ngokwanera na barabu nabono muswati nara okorokunga Chen William mugako ya guru William naro koroku mungina Maria wo yede sunika naro koroku nga Mary wo yede gari nya kwerende ogetutu mabu bono ga onina barabu ari echiro abangina abanga abande ba matoka kurwari bogetutu ari angena na boso na taracha abangina abange nogendo kwana no ire bicha yoka igoboroki mbate binga ningo bakwani ire bicha yoka iga akaro gocha kogenda chakera samara bwoni obae biche byoboroki ngamumane toyo akote igego sara iga bate igego sara batenga ngaki kwa manyore America Minessota na kwa konyora nga etwe bangete ntu abangina abanga banene twe bangete kando inga ebiswati ebisintu abatenga ebisakane bigenda kuchabuni inwa bangina konega abangina bechiro no mucho gina chama etenga amaika abatini kokuna yanda kuna gandaracho mwana bigotaro kabule nagokire gukumira nagokire gasio karaga ingia chimbori Minessota chingoko Minessota abo minto endagera ngwaigu bakale kogeza bagesa ligesa igabano chingeni kongo simeka rinagu chisaga esuguma cabbage omotere egesare kwa good yes isosa kwaoni
Ngoni. Abantu bagocha boy gose muko bakobera. Saga eria ite. No maite saga twatware ya isano gose eria 10. Eria 10 twatwarire ya machani twatwarire nero twakaonire 10. Ogora kuiga onchoka igobora gokoro. Eria machani na twakaonire 10. Okobeka chingeni orore endo titweke ororo. Anyore chiribusa to chia Kenya. Chiribusa to chia Kenya. Chini chitora sasini chiama. Okay. Amangana makomo. Yangote uchukubona. Akikeni kare ko banga abantu baitosio bangina baiche gabali bamaito gusumeka chingeni. Basimeke abantu babwene. Lakini wana ngurunchio. Emegondo ga emogokomboa gose mokogora. Atokombo bona guseri twakombo emogokombo nabagokombo nabagokombo mugondo isaine ogusumeka chingeni muno tagete bona gokire twatara gocha twacha kuri embori no turana penina no turana Sara mbia mono yo Sara bia kyakoroku no yo mpeni no mbia mono gaki abana ba minta ba basiogete biyega gakinana amasase toro wakorire bia sana mathe bia mono sana nagokire bona ye nje nagokire ngora tegerure gesera kinyesimi nyanje tegesa abitambo kubikira regesa ngakina akora ngamademo inana bwesa idio gocha ogatebe ine diva yo nana bwegesa toma kwani rende toma kwani rende koni nana karaba rutera makwani gakimbia mono asengencho no tore gachisechi tore nana bwegesa nagokire mbia mono Sara mwaikire gaiga nagokire asengencho mwaikira Benina bia mono wa na atabiro mwana bwa gwenyi ngambia cheibere kwani amashabiki yao yamanyabwa bia mono na bakwani abangina bali besati okorokunga cheni William na mukwaniri ase chinsejiga echisanga pona chiriga iga kyanya sanga ibona mutago tokonye birengana ni peni musatano chikali botuko baralire mama William na gokwaniri na kwaralira sora ire bona iga na William ona bakwaniri ndia mono bia sana Mary nagokwanire naye nagokwanire mbia mono unatware ko ni amarabu ni aria Rosi nagokwanire naye mungino nyambureti nagokwanire mbia mono Maria Museko bonchari bo morenda ndio nagokwanire bia sana aba morenda moigwete mwakwanigwe nyamono ngina lisa serigo sana coming to you live from Minessota USA oinana usikurwa masase etaria okoro anna bosibori bia mono sana matagarari dare bloggerete video ye live and direct koro US of tore no mongina bosibori gaiga. God bless you na ande video yo akramoso se YouTube ya nana pale subscribe na ande like and share. Bia mono sana nyasawa. Bye. Mama wakorire mirime mia na ndu rocho mongine yebo yeti to work are ready rocho okay lakini bia yeti yo mongine ole bia yeti kabisa shida anda aligereria chimbori nataka kuangalia obe